Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Voice of Rohingya News. Aijja 3 tarík Októbar 2022, cómbaror hóbor. Hóboror surkí: Rohingya ókkolore ham goittó dibar mutaliba. Rohingya ókkol Bangladecót ar góli nofaré fán di raikké fára. Mongdot címa sói kemp ókkolor atañsé fúna zar bonduk solasolir. Mongdo distriktot talimi rehebaror uore more fán suri loi hamla. Intekalor hóbor. Hóboror tofsil. Bangladecót asé dé Rohingya ókkol woton wafesi zoldi no de etolla Bangladecór hókumotor torfottí Rohingya ókkolor hána fina guzara gorár mouka gorí don sa buli nomainda ókkole hoiyé. UN Security Councilor mazé Bormare hosúrman thóraiyé, lekin Security Councilor mazé ehónor nozoriya mozin asán no buli Bangladecót asé dé Briticor High Commissioner Robert Chatterton Dixone hoiyé. Duniyar mazé ódde fozzat ókkolor bútottí Rohingyar mamalare forai no rakér, lekin ei zagar mazé Rohingya ókkololla munasib zindigire rehbari goron zorurot. Misal hísafe ham gorí guzara gora yato hom az hom volunteer hísafe ham don zoruri buli hoiyé. Rohingya ókkolor uore goijjé dé genocide koum hótom karwailla Bormare seza dibálla Britine ASEAN dec ókkol loi tijaroti talukatore hósla der buliyó Dixone hoiyé. Jurum ókkol homai felibálla kemp ókkolor mazé ham gorí guzara gorí fare fán mouka ókkolor ijazot diya foribó buliyó Bangladecór babote Japanor ambassador Ito Naokiye hoiyé. Ar Rohingya ókkolore zoldi wafes gorí dibálla Japane mili amol goríbálla toiyar asé buliyó hoiyé. Lekin címar ókkolor halot ókkolor zoriya muckil óiye dé yíano Naokiye hoiyé. Ar Bormaye gorédde zalimi harkot ókkolor kilaf awaz tulibálla Kanadaye ASEAN dec ókkolore razi gorér buli Bangladecót asé dé commissioner Lily Nicholse hoiyé. Rohingyar mamala yían ASEAN dec ókkolor dé fura duniyar mamala óiye dé tolla zoldi juab dahá no zar. Bormar dustiyana takotwar dec ókkol asé, ar Rohingya ókkol ehón wafes zai no faribó, zin siyasi bahana di faida no tulon beci zoruri buliyó hoiyé. Endilla Bormar halot ókkole Rohingya ókkol doca sára woton wafes óibar ijazot no der buli Dhakar mazé asé dé Amerikar embassy ofisor siyasir babote hissar rehebar Arthur Heinze hoiyé. Halot zetóto aró beci hóraf ór, hom abadi ókkolore fottí din zulum toziya ókkol der, zin hótom óibar honó alamot no dahár. Hodún dece ítarare hátiyar ókkolor dé totorikar modot ókkol musolsol der buliyó hoiyé. Inore hál no goitté Rohingya ókkololla doroza bon, akérotti hangami juabottí aró beci deriye thike dé juabot bodolibar zorurot buliyó Heinze hoiyé. Ar Rohingya ókkolore zeéne fare zoldi defaráibálla atañsé dec ókkole sáicca kucíc gorédde endilla nái buli Bangladecór Interior Minister Asaduzzaman Khan Kamale hoiyé. Hotá iín amari Dhakar mazé asé dé Jahangirnagar Universityr dec bidecor taalukati idarar professor member ókkole banaiyé dé Bangladec Indo-Pacificor babote idarattí intezam goijjé dé program uggwar mazé hoiyé dé. Yían óiye dé The Daily Staror report. Bormattí Rohingya ókkol Bangladecót gólibou dé inore oñsibálla Teknafor címar mazé Bangladec sorsói BCGye uñsol takkar hóbordarir surotor mazé fára ókkol di raikké. BCG torfottí geilla hailla nela diyé dé boyanor mazé Bangladec Bormar címa ókkolor mazé yar age óiye dé mamala ókkolore gour gorí sorsói fouj ókkole namunasib halotottí basibálla amol gorér buli hoi leikké. Ín baade Rohingya ókkol Bangladecót gola Adam Códori ókkolore tíya goráibálla Teknafottí Cáfoddiya foijjonto tezir sáte sole dé but ókkol loi doijjar mazé fára ókkol der buliyó hoiyé. Ar sorsói foujor aró membar ókkolore Teknaf, Cáfoddiya, Baharcára edde Zinzirar elakar mazé yó hífazotir zimma ófan fára di raikké buliyó hoiyé. Aijjó lóti Bangladecór zobinor mazé Bormar militariye maijjé dé mortar gula 12 lóti foijjé. Bangladecór bidec wozarattí Bormar adikari ókkolore mamala yíanor babote hóbordari yó gorí raikké. Yían óiye dé UNBr report. Mongdo 4 mail mohóllat asé dé 2 nombor fulic folton 2 edde 3 mail geit címasoin kemp ókkolottí geilla háilla raitor 8 bazi 45 minitótti cúru gorí uzuani bonduk maijjé dé abas ókkol eriyar maincé fúinne buli hoiyé. Éilla bonduk maijjé dé 3 mailor geitottí cúru gorí fúna giyé gura gura hátiyar loi 30 foillóti maijjé buli hoiyé. Éndilla bonduk maredde musolsol fúna zar hálotore húciyarir sáte nozor di raikkí buli hoiyé. Ziín címasoin kempor atahañsé táke dé ekzone The Arakan Express Newsore hoiyé buli hoiyé. Yián óilde The Arakan Express Newsor report. Mongdo distriktor talimi rehbar Doktor Myi Myi Sein ofisor mazé surir zokhom loi mori giyé buli Guyuna Kunya Samaji modot doiya daiye hoiyé. 58 bosór boc óiye dé talimi rehbari yar hok mac age bodoli ói aiccé, zibáre Haindafarar mazé asé dé ofisor mazé suri mari mari félaiyé. Zibáre samaji modot doiya daiye daktorhánat defaráiye, lekin hángami elac gorédde októr mazé mori giyé buli Guyuna Kunya Samaji modot doiya daiye hoiyé. Íbare duduk gari loi manúic tin zone ofisot goli suri mari mari félaiyé buli eriyar maincé hoiyé. Ziyánor tofsil hóbor aijjó zahér no. Yián óilde DVB report. Intekalor hóbor. Yangon Minglatong yu Cuimiya ya guta e 703ot táke dé Ongtokhu tamiri hamor Haji Janab Abdur Rahman uruf Ucco Mingor walid sahab Mongdo doine Nolboinnar Haji Janab Kholilur Rahman 92 bosór bocót gelle cónibar 2022 Oktobaror 1 tarikot Allar hukume Mongdor górot intekal formai giyé goi, zibar mogfirotolla duat yad rakíbolla aroz gorá giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Voice of Rohingya News ore tawajjo di fúinno dé yíanolla beci beci cukriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.